ដែលស្ថិតនៅភូមិកោះខ្នុលឃុំប្រជរកាស្រុកកណ្ដាលស្ទឹងខេត្តកណ្ដាល ຈັ່ງນີ້ເວລາອາກາດປຶກນີ້ທມາພຽບກໍບານການຮອບອານຳປີສໍານັກຍິດຍົມມະຈາດໍາບົນບານອາຣາດຕະນີນິມົນດໍາໃບສໍາໃດໃນປະທໍເທດສະນາປະເກນນັງໃຈຈູນປະກຸນຈາກົບອັງຍິດຍົມກົບຮູ້ຕັ້ງອໍຊີທໍມະຕຽນໃນຂອງພິທີບົນថ្ងៃນີ້ ហើយមួយណាវេលាព្រឹកនេះក៏ជាព្រឹកមួយដ៏សំគួរសម្រាប់ញាតិញោមម្ចាស់ដាំបុណ្យដើម្បីប្រមូលនៅកុសលផលបុណ្យទាំងអស់នេះដែលកើតឡើងអំពីធម្មទាននេះក្តីកើតឡើងអំពីអមិសទាននោះក្តីឧទ្ទិសជូនចំពោះភរិយាក៏ដូចជាមេត្តា ដែលគាត់បានលះលោកនេះទៅកាន់លោកកមុកហើយនោះពិតប្រាកដណាស់យើងជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាអត់មានទីពឹងអ្វីក្រៅពីបុណ្យកុសលនេះទេបើសិនជាយើងមានជីវិតរស់នៅយើងអាចទីពឹងផ្អែក រស់នៅបានដោយសារបច្ច័យបួនហើយចន់អ្នកដែលស្លាប់ទៅអាចទីពឹងអីថាអត់ទីពឹងអីបានទេមានតែទីពឹងទៅលើបុណ្យកុសលដែលខ្លួនឯងមានជីវិតរស់នៅបានប្រព្រឹត្តធ្វើនោះផងរួមជាមួយនឹងបុណ្យតេកេណានុបទានដែលកូនចៅធ្វើទិសជូនទៅនោះផង ចង់បានថ្ងៃនេះញោមឈួនមឹងព្រមទាំងបត្រាបត្រីមានចិត្តកតញ្ញូកតវេទីតាធរចំពោះមេត្តាទោះបីជាមេត្តាគាត់ស្លាប់ទៅលោកកមុកហើយក៏ពិតមែនប៉ុន្តែតួនាទីរបស់យើងជាកូនក៏នៅតែតាមបំពេញជារឿយៗ គឺមិនឲ្យដាច់ទេព្រះធម្មានប្រភេទជាអមចាស់នៃយើងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអំពីសង្កហៈធររបស់បុត្រធីតាមានរហូតដល់5យ៉ាងឯណោះទី1បើសិនជាមេត្តាបៃតាមានជីវិតរស់នៅ យើងជាកូននឹងត្រូវបីបាច់ថែរក្សាចិញ្ចឹមទំនុកបម្រុងគាត់ 2 ជួយធ្វើកិច្ចការរបស់គាត់ 3 ថែរក្សាវងត្រកូលមិនឲ្យសាបសូន 4 ធ្វើខ្លួនឲ្យសមគួរជាអ្នកទទួលនៅគេមរតកអំពីមេត្តាបៃតា ដល់ចំណុចទី 5 គឺតេកណាងអនុបទេសាមីបើសិនជាមេត្តាបិតាលះលោកនេះទៅកាន់លោកកមុកហើយនោះយើងជាកូនយើងជាញាតិជាបងជាប្អូនត្រូវធ្វើបុណ្យតេកណានុបទាននឹងឧទ្ទិសផលជូនគាត់ចឹងបានថ្ងៃនេះញោមឈួនមឹង ព្រមទាំងបត្រាបត្រីប្រកបដោយគុណធម៌ហើយគឺប្រកបនៅក្នុងធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាអមម្ចាស់នៃយើងព្រះអង្គទ្រង់ពោសរសើរព្រោះព្រះធម្មានពភាទ្រង់ពោសរសើរចំពោះតាបកុលពីររូបទេឬក៏ហៅថាបកុលដែលរកបានដោយកម្រនៅក្នុងលោក ទី1បានដល់បបការីជនគឺមេត្តាបិតាណាមានគុណពីខាងដើមរបស់យើងនឹងហៅថាបកុលដែលរកបានដល់កម្រក្នុងលោកដល់ទី2កតញ្ញូកតវេទីភាពជាអ្នកដឹងគុណស្គាល់គុណដោយកូនចៅរបស់ញោម អត់សរិននៅថ្ងៃនេះដែលដឹងគុណមេត្តាបិតាធ្វើតបគុណគាត់ទៅវិញនឹងឯងនឹងគឺឲ្យឈ្មោះថាបុគ្គលដែលរកបានដោយកម្រនៅក្នុងលោកស្ដាប់បានហើយញោម
bàn hai bàn là xong tô ngày ni chia bị xe nhô mà cha đàm bòn xong tô ọt bàn xong đây bà thò tê sna nắng tàu tam cam mẹ vị thi bòn y tế đòi xa tay vị thi bòn tẹ khả nàn ở bà tiên khô bẩm bì thang ngay mà rồi thang ngay mà chân nam bì chân nam mà phay xam sập chân nam ấy nắng phlọp xong đây nhật nhọp ai bà mình dỗ làm toàn chế tế xua cha tao phụ mà cả chóp chạy kia bì nếu mình thật lô cái ná chẳng tục ở lô cái cha khá là tớ ná nhóm hả thơm mà xong đây bà thò tê xin á nông bì thi bòn bực ní cứ chọn lược ẩm bí bút tử chơi ở mạng cùl phụ nhóm thlọp đạp bà mạng kê màu ấy tăng bì bòn bằng cái bòn chùm bọc tróp bòn bần viên là nghiệp mánh nâng ở lỡ mực đó phùm cọc nổ dưỡng bực ni xâm đáy thọ phía bà tò bà prô bút tử chơi và mang côn ni cứ chìa chơi chùm nè rạp bọc bà bút đa bà ong trung chân nè chùm bố bà côn chìa chà nà ru mình trăm tay mà nụ tế xong bay tay sát đệ rạch chán có bà ong trung miên chơi chùm nè lư đài chẳng bút tử chơi và mang côn kia thà ní đại miên xâm đáy nực khăn ông bà thạ cả thạ khá la miên xâm đáy nực khăn ông bà vỉ nây bay đọc khá la miên xâm đáy nực khăn ông cùng bì đầy ca khá la chẳng ở thăm an nâng lước mộc xâm đáy nâu tì ní ông bí bút tử chơi và mang cốt kia thà tì buồn bồ tì mối bàn xâm đáy hai ông bí bóng trung chanh mì bút tử chơi và mang cốt kia thà tì bí bóng trung chanh nâu ạ lộ vẹt dịa đọc bút tử chơi và mang cốt kia thà tì bấy bà đồng miên bộ phía bóng trung chanh đồng rấy na la kỵ ri chấm mà đo dương đi kia thà tì bốn bọn trung chanh nấu ăn cô lùm mìa nhóm khá bà hai thlọp sát đạp bá hướng ăn cô lùm mìa đi thlọp ấy nhóm chàm ấy phlech hai bắt nó thlọp lưu chmô đai mẹ nế thlọp lưu chmô à lá dương sâu tầng ọc nê tớ lộ mà cha chê đế đâm bay ở bàn bôn tầng ọc nê ông côi sẽ đáp hỏi tham ma còn nhẹ sầm đáy nội dương che sâu tầng ọc nê tớ về bàn bôn tầng ọc nê đáy nó nhóm bờ à lá nhô mình che còn thằng côi giờ nhâm sinh nhanh chẳng đâu bờ à nhâm đã lột chẳng tay nhôm để chế dương chui sốt khía nhôm na chế hai mình sốt nhôm nắng phải giá từ vĩnh chọc pua là dương dây khía đạnh chế lộpôn chế chui sốt bởi chế ná và chẳng sốt tặng ọc khía xong ác nô mô tà ni ô kha ta kha kẹ mẹ tê hà tha sô tìa ra năn tăng thịa vọn thơ yô chân nà pa thăng cô lâm miêm a thê phê sang kha ta mạ nô chê ta vã mô năn tô tân tê chê sa phê vã tô tê chê yạ mẹng kê liêm mình nên phân lô cơ trái miền bảo tây thuở ba đề hạp chanh chào lọ cô lâm mía miền cầm rong cơm riêng đầy nấy mô đại quát cắt chìa mía lấy ông ách âm nạch cây đồm miền đầy sốt bỏ hạ căn đào niệm cổ vi đánh prém ni sát đa cha châm ngay
Rai bai yo chenia ri chaya mang kul cho miên đo nẹ ro khnia đoai đai chay chay yia prashne ang ko li mi som anamotaniam. Pru hế? Pru hế? Nâng toàn xâm đai nhá khôn là sốt pru pan năng ạ. Pờ. À lâu ní mình ai khát bê vì lìa dụ tế màu có chán lô có bà nhạc. Phụ ngân ní nghe tết môi nó vọt chán ná. Bờ. Chẳng trang kia tham bí. Bút tử chơi dạ mang cúl kia tha tì bốn đẹp bè đà miên bà phía bà ông trung chánh. Nâu ông cô lì mìa. Bà vọt rương ra bị khang đam rồi bà ông cô lửa mía. Mình mên chmô hình chân đê nhùm. Cứ chmô à hân xa cục mà. Bờ. Rứa có à hân xa cục mà. À hân xa cục mà ni. Bê đại chạp đám châu mơ. Bà sâu nó không tí. Bởi miệt đà rạp bọc con. Miệt đà rạp bọc con đang chmua niếng mòn tà ni. Sẽ đà bày bán á nhung tế chọp xua. Mà đây rạp bọc ông cô lửa mía chmua ấy. Bờ. Mà đây rạp bọc ông cô lửa mía chmua niếng mòn tà ni. Đại trâu chía phê rì dìa rạp bác bổ ra hất nây bạc bát bạc xê nà tì cao xoăn. Bờ chmô kẹ kiệt. Kà nô bê đai lăng cô lù mía chôl mơ bạc sốt. Kà nạ bê đai chạp đam bạc sốt chanh bì ở tớ rạp bác miệt đá. Sạp tay xâm bìa bút nực nóng bệnh bà rộng rê chở viên rộng bác bà bát bà xê nạ tì cao xó chạp đàm phlư prong bìa tầng ọ nhôm xâm bìa bút xông bay tay bệnh còn xanh khăn cứ đáo nhôm có chạp đàm phlư prong bìa bệnh còn xanh lùng bênh. Rồi bác bà rìa chía có chạp đàm phlư. Xong bia vô tầng ơ. Nó khăn ông bác bà rô mà rìa chú viếng chạp đàm phlư tầng ơ hóa nhũng. Ở chàn ná. Bởi dương bánh bà bà sốt ọt miền trắng ấy. Bà thà bà sốt đang chớn á. Miền là ôi ôi. Chứ nó ôi. Mên ấy nhũng. Nó thơ bô bô bùm bôn khai đọc ngay đăng ấy. Thầm mà đăng ấy bắt nạc nông cầm bí bóng lúc xâm đầy anh chăng. Chăng còn ta chạp đám bà sốt mà xâm bíu bút plư prung priết tầng ớt này dùm bí bó ra hát ấy nó. Đại chí xoà mây rồi bỏ niếng mòn tà ní còn là khơi nhà ca rạ mần xuống. Chánh mau khẳng krap tế xâm lăng mư tơ khẳng lứ khơi nhà rứt rồi bỏ cài chào. Chẳng kết thả con rồi bọc luôn để cạt lang nhàng lang ní. Đào xa tái rất là bọc cài chào. Chẳng miền hẹt mình xua là con rồi bọc luôn. Đăng tay mình xua là thôm lang. Bà cót chía khai tư chỉ chào cặp xâm lạc mình ưu tràn nà. Chẳng bà lâm lang của dốc rương nâng từ tu thoái đo bà rê chía. Bởi bát bà xe nà tì cao xoăn. Tại đó thay bằng cô mái rồi. Cả lại những cối khăn ông tì được xóm cua cổ xu. Thả bò bất. Bà ông đòi chẩm rán. Ta bà ông nâng. Trùng cung tùm nâng sọc sưu tế. Bởi chìa bà bát bà xe nà tì cao xoăn. Cổ chlói tha mần sưu tế. Có prap rưỡng đặc luôn anh bàn khơi. Tha xâm bìa bút cho mình ní. Nó khăn ông bạc bà rộng mê rê chú viếng. Tiếng nó khăn ông bẩn tốt bà rộng bà dưỡng. Xông bay tay bạc khăn. Xông bay tay lùm bênh. Đại chí à bút mẹng cô rộng bà dưỡng. Nóng phlư prôn bìa tầng ọ.
Ta đài xâm phía vốt lưu đổi chân nó. Miền hai đôi mà đại tớ. Mà nêu bà ra hạt. Bà ra hạt nâng cổ tù pra. Rường sắp cổ bạp giáng tha xâm phía vốt đẹp lưu ní. Đòi ác nộp phía này câu đọc bọc nhau mà chắc để ban phần sâu được khăn ông dục mình ní. Con đọc bọc nhóm mà chả ni thùm lãng bà cót nâng khai tâu chỉ trao cặp xâm lập mà nữ chả ná bóng à lâu ni nhóm mà chả dơ con đọc bọc nhóm mà chả ni dơ một vai đó bóng bà ông chọn cặp xâm lập dàng ná rư cơ dơ tâu ni rô tê cháu bì bà nà cô dàng ná sát tử lưu bóng cho ai ta bà ông sắp bà rích hà rà tây bà bàn bà xê nè thì cao xó cổ xù cho bà sân chia cổ mà nô thôm láng khai chỉ cháu ta cháu nô plan rìa xâm bà tế rưu cổ thơ nâu sạc đây tốc à ca làng miên đào bà nà cơ tế thọ tế bà ông còn tay chỉ cháu cặp xâm lập mà nó bình tức bình đầy tầng ốc bằng tay mình phân ưu đi xâm bắt ở bà ông tê xong bà ông cũng bùi hạ rà tây vừa hạ rà tây áo xa bái rịch rì tử cho bà chìa nó còn tay lửa sâu bà ra hát bồn chăng hai cục pram chăng còn trăm tay cháu mà nẹ xót ta ai thua ở vai dương ban ai thua ở vai papo ta đó prea nơ cơ ban bồn chăng á nhóm trăm tài cho mình đẹp priếp đôi chía đàm sâu mùi cua nâu cần đa viêu sài đỏ thôm ruộp rồi cả đây hãy nó chăng mình ai tì nẹ tục con rồi bọn nẹ chỉnh châm sân cho dạng na chạm dương kịch bẩn to tiết bồn chân đào bà ra hạt ní đại cho mua con quát chía ạ à hăng xạ của ma ạ à hăng xạ của ma nâng prai thá cổ ma đai mình biết biên kê mình nu đai mình biết biên kê đại cho mua con chăng à à hăng xạ của má đây mình biết biên kỳ chẳng kể đại cho mua bà rúa sật tầm miền này miền này băng bài dương ở lâu nâng đại cho mua ấy không ai dương ở lâu à bà rạp bì xử mai muốn cho mua sật tầm miền prai chá nhá nhùm bà lâu mình đang cho mua ấy dù tất đại cho mua cát sợ bò rồi tê a lì giáo nha lì giái ơ đăng phê đà mạnh nhũng mẹ này mà đăng phê đà mạnh đòi chờ ớt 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 đăng phê đà mạnh ớt đăng bơm đòi chẳng tới đại cho mua tha ở hân xạ của má đai mình biệt biển kỳ đào con rồi bọc luôn thôm láng bỏ ra hát bồm tiếng phê để diễn nơi niềng mòn tà ní dô con rồi bọc quát ở hân xạ của mà nắng tấu riêng là môn vị chiếp xe nhầm pi xâm nạ rồi bọc hả chá tị xa phở mau nực nóng con tất cả xây lại nó bà tha thùng khôi trùng thư trao ấy từ nơi nó cô ghê cho cầm nơi nó có con xa và thay rồi bọc luôn kinh chẳng nghe nhô mẹ đoàn chẳng có dốc con tờ riêng cho môi năng lục ở cha thì xa và mau tớ nhũng đòi dốc tớ bằng riêng lục ở cha thì xa và mau sở lanh dù dù tớ vì chăm xùm pi bôn đọc bà hân xạ của ma nắng chỉ nẹ chiều phong bà cái riêng nà riêng ở vây của chạp chê chạp chăm chả nam chạp ban riêng riêng stốt chùm đi sang tới cục mục vị chia tầng ơ hai cứ vô chất tục đạn là khăn ông ca bẩm rá lô cả cha thì xa bẩm móc đai chỉ cừu được bọc luôn nâng nà vô chất tục đạn
đòi dù dù tớ cho cổ rương ấy mình sẽ lãnh nhung mẹ nế dù chật tục đạp bẩm ra tật đau tật tự chia em ôm tình tôi phong tới chom ai nhớ đấy vì sẽ tụ tiết sẽ đạp bẩm cọp cổ tiết cổ chập đam sẽ lãnh đầm ông đôi tật cầm mầm mên đây nó nghe đó lấy bánh môi bụp á xa ta lâu nó đào chùm bần ở lâu ấy rồi xa được mau crep sợ soi từ lười tùm nớn nè lần cực phơ phơ ố liệp thân nằm á ốm chẳng đê đó chết ma nãy chết mua nãy nè ồm chết tâu mùi tiết tâu á không phải dụ ca lấy mùi tiếng chật phải ấm đau riêng dù dù tớ sở lãnh đồ mong nhóm sở lãnh á đồ nhóm sở lãnh câu chắc nhóm khá sở lãnh câu nằm yên đấy nè mơ ta câu na hiếng nơ có bài họ ngay chi rồi ngay thử mọt họ ngay bà thà câu na nơ chung ai dù dù mau mà đông được chung chắc mau chung ai thấm đập mơ này thấm nôm mà thông mi mà cái play chư mà cái ipo ấy chẳng đạch chủ cả sở lãnh đó sở lãnh á mẹ nế nhóm ủa sợ lãnh nha, bình chất sợ câu hôn là ơ, ơ, câu hôn là ơ đà, khăn yên hết tức đau tức thì chạm nâu hỏa ngay chê hỏa ngay bình mến dương dương nè nâu ní hê, nè nâu nó bơ, mến dương ní đi nâu nó nâng ngay chẳng sợ lãnh bình chất à hăng xạ của má đào câu hôn sơ rộp rồi nè khơn chân tớ chân này đó là hân xạ của mà tha là cru ở trá sờ lanh lùm yên ta sơ mà nẹ chân đồng miên a sạc đây chân này chân này ní ca lăng miên ở trong chất ở đâu vì thi xác vừa dừng ná đàm bay ái lục ở trá ní bằng đánh ở hân xạ của mà ní chân ở đâu có ai xâm lạp chào anh chân không chẳng cái rốt của thi sát bởi chùm khu nia sắc kỳ rộp rồi nẹ nắng nhóm đó cha bà đam bởi chùm này dây tấu sắc là cái cơ thả hăng sạc của màn đi chìm mà nó chạp nà chìa vây nà chê khắp buôn vị chìa tiàng dốt thạo vị chìa xong thử cực mốc rồi hốt đó các đợt khăn trò có để miên tả nạc bùng bù nó khăn nóng nó có con xa và thay từ tiết chân dương và bã đó sạp tầm miên xong mà nẹ tiết cập bà cái nẹ liệt vây miên bà nhá bạp tầm mong nhóm miên về thi xa à lỡ dương chạy kia chánh chữ bày cầm cầm tì muối cầm tì bí nâng cầm tì bày cầm tì muối châu tờ can xâm nẹ nó khăn nóng tê hợp ba lục cru ở cha thì xa và mọc bà dương bê đại châu tật đáo thơ công để dây rô cừu bò dương thơ mưa chuyên mưa sâm công để dây rô mưa tật cừu khơi nhà ca ra dương hết chập đàm xuống tá buồn để ai đang mơ miền rương ở vấy miền hai đôi mà đách bàn thơ ở ca rác đôi mình xuống dương của pram cừu thá nhóm miền đằng rương ca lan ở khnông tiền đi tha ở hăng xạ của màn ní bẩm rong nâng sầm lắp lục rù chào là bồn chẳng anh nhóm chẳng có trai kia chân chỉ bay cầm tớ kể thưa đố chất để quát ban để dây kia kịch hai chân tớ có cầm tìm mưu của châu tử đòi châu tớ kể thưa ca ra anh chân men cru ở cha thì xa và mau khuyên chốt xua được món xua tha bộ sơ tầng lái một miền cả với mở cà ra đôi mình xuống miền hai đôi mặt đất chứ sợ mà trong tìm mối có pram thán này khi nhầm đằng rương hai được trong tiền ni à hăng xa bầm rong nâng sầm lấp lục rù cháo lại khi nhầm lư tha cà na bờ riêng nâu khi buôn môn vị chia nâng do tha vị chia chết sầm lấp lục rù cháo là thế áp chập sập cột rương tấu ai cha thì xa và mau của nó khăng nó móng đánh nó móng nhũm đánh à sao mà cầm tìm muốn nó chênh ai chênh là chênh ai chứ hay là vấy con mà trao câu rồi bao dương sao chỉ tì sẽ lại bao dương
Phụ quát sở lãnh nhá, hân xạ của ma nâng nhôm sở lãnh nhá. Rồi hốt đo tay tăng đẩm nang chìa sơ, khăn nông tiêu thử tiết. Ây sơ phở mang tiết cứ chìa sơ krau tiêu. Ở sơ sơ phở mang tiết chìa mùi cừu, đánh cho anh ta nhôm. Sơ krom tì bí kì châu màu. Châu báo kì thừa ca ra anh chăng tiết su, cừu su tiết kò pra anh chăng tiết. Thạc nhôm nè. Bạn lư sâu tha à hằng sạn đi. Nâng cắt các bạn lục rù cháu lại. Cầm tì mũi của pram chấn. Cầm tì bí của pram chấn. Cầm tì nó phây đồ mong. Ai mũi ná có cất khơi ta. Sợ bà man rồi nè nè. Bà man bòn nè nè. Bà hai chia sẻ là anh anh nhá. Bạn đằng rương hai mà pram anh. Ở cà bia tục chỉ môn. Chẳng có pram thả lâu lục rú dốt rừng ni tự kết bị cha ná mơ sân cho. Miền ấy nhóm, rú có kết mơ kết cho kết lãng à và hai chìa mẹn. Bàm chẳng tế rớt vị thi xa đẩm bay sầm lắp ở hân xạ của ma này cháu. Ở à chai thì xa và mau nắng bầm rốt nâng sầm lắp. Ở à hân xạ của ma này cháu. Bàm là kết cho kết lãng bà sân chia sầm lắp cháu. Đòi toa đây là bạc luôn anh. Sao đợt tay xem xem chỉ tràn đằng tha cha. Sầm lạp sao luôn anh. Bà cót chia. Ất miên sao hả mộc riêng chỉ mùi cót tiệt tê. Chẳng liếp sở ca rẽ tiếng lai nụ bà cót chia. Ở hai. Liếp sở ca rẽ ní nâng bắt bằng ở hai. Đòi chẳng tớ có cầm nất cơ tha nâng dược. Nè nà múa đá chìa krom pạc để pạc. Ái à hân xạ của ma ní tâu xâm lạp mà nô ta. Giàng hỏi đá miên cú pạc để pạc xâm lạp chào. Chẳng à chai từ xa bà mọc ní quát bàn rùi khluồn. Khởi nhé cần chẳng ạ. Chẳng tớ có hào à hân xạ của ma ní mau prap thà sơ ha. À lâu ní. Sao là bác môn vị chia, dốt thao vị chia được luôn anh bạn riêng. Riêng chất chọp hai. Chất ban sầm rạch hai. Bạn ta bảo chong ban sầm rạch nâng bù ca khlang chiêng ni từ tiết. À hằng xạ của ma anh tư sầm lắp một nụ ở ban một bọn nè. Bạn chẳng á nhóm. Ở tư sầm lắp một nụ ở ban một bọn nè. Nâng sẽ là bác để sao anh bàn hát ở riêng nước nâng bàn sầm rạch hay bụng cây á. Thôi mà đá cứ tay tại đất nóm ở sao bàn tại cát hàn xu. Mình mến đất nóm ở sao tại cát nông nổ rụ tê. Mẹ nói nhiều mày. Mẹ nói đó cừu đi đặc no mà sao tôi thề nó rúng ai tôi sầm lạp mà núng nhau mà bòn nè à hằng xạ của má của trai tha lục cừu khnhom ní mình đã biệt biên mà đôi tê cá nực khnông tơ câu đã mình biệt biên mà đôi tê còn ta ba lục cừu ở trong tôi sầm lạp mà nú đôi chia mình hiền tê. Đòn chân tớ nhu nhung cho nhu nhung lăng này dây lăng. Ba này ai chân xâm rách tớ tớ xâm lạc mà nó ban mà bọn nế. Ba chân ọt xâm rách tớ. Sao là bạc đời khu này bàn riêng nâng. Chân prơm tam tớ nhung chân xâm rách à khu buồn nâng phóng. Xâm lạc mà nó mà bọn nế. Đòi ca biết biên chân em chân yên ní sơ. Rồi viên sơ nâng sơ đôi khu nế phóng. Chờ môi nâng ca nhu nhung rồi bạc cừu phóng. Chân bàn bia kể tha. À mấy lo mà cha. Bột cừu còn trắc chạy bạc cừu ở dơ. Mẹ nế nhụm. Bột cừu còn trắc chạy bạc cừu ở dơ. Chân bà nà thamá chạy tập phép con con nà thamá. Cả lại nà bà khơi anh cừu khó cầm dơ tam. Bà nà cả lại nà bà chạy bạc cừu. Đã tao trao à nắng sao dơ tam cho. Cầm thầy. Cứu đào vầy ái trong bàn bà bôn này. Cô mong mà lớn xa mà lắng hay ôi bùa dù ở mấy. Chẳng chết là phải áp lúc bùa là hâu tâu. Cô sắc. Bà nà lúc con.
bắn là ao ní tâm môn ai chẳng phải bác mà vô tam bơm miền ấy nhôm nhung nhung pì sờ phong kêu nó mến bị cha rằng nát tam vô thì sao mà nè saka đó pram chẳng tới à hăng sạ của ma ní tâm sầm lạp mà nu mến nhôm sầm lạp bàn tay môn đầm bông sầm lạp ôm môi cho môi sầm lạp môi ôm môi to sầm lạp tràn pì tới việc phật mà đăng phẩm man nè hái mà rồi đưa cổ pi rồi nhớ bị ót chám lệch bản chẳng cơ tha đầm bay cầm ai lệch sầm lấp mà nu mà nè cắt mà riêng đai mà nu mà nè bờ sầm lấp mà nu mà nè cắt dược mà riêng đai mà nu mà nè hai dược một con chỉ mà lầy rước cả nhôm tai thì sao tha mìa lầy mẹ nè nhôm đại sốt mấy nhở ông ai chậm lại cái đồ miền đại sốt pro ha căn đào nịa cầu vĩ đành pram ni sa sa cha chậm ngày plau bay vô chỗ chẳng quạt tròn cong quạt tròn ấy sầm lấp mà nu mà nè cắt dược mà riêng đại mùi hai vô mà tròn chọp cho mùi nâng sai mọc tập pẹ nâng cọ co đôi sai co chắc nghe nhôm nhôm thọp khơi cầm nu ấy cầm nu đại bọn cha nhon cù lùm mìa nữa, bờ nâng dốc mà riêng đây mà nứ vô mà pẹt đâm mong, men đôi dương vô à sai co à chụp vại vô mà pẹt đi, cái mìa đó đã khơi những cái cha nhà thám này khơi nhà sai co chụp vại bắn bắn này, làm chưa xưa bao bao nó, bàn giấy bị cướp bao cái pẹt sợ con bắn bắn này bắn là tê này, con lan con mà tàu nhôm zoom số tao là bố đấy đo cho mà đại bán á chừng luôn. Đoàn chẳng tới sầm lạp mũi cắt mà riêng đai mũi sầm lạp mà nuôi mà nẹ cắt mà riêng đai mũi ai ta bởi cô na đã ru nực nông bây sầm lạp tầng ơ đo sầm lạp dù dù tớ à nẹ châu nực nông bây co sầm lạp ơ à nẹ châu nực nông bây à nẹ nực nông bây tớ sầm lạp à nẹ nực hẳn kào bây tiết sầm lạp dù dù tớ một toàn bàn cục mà bò nẹ tiết nhúm chắc ơ mà nô hà linh lưu sâu tha ở hân xạ của má sầm lạp mà nô đòi dù dù tớ kể lên đại chứ mua áo ấy ở hân xạ hai kể đại chứ mua ai tha ông cù lửm mìa bờ đại chỉ nẹ sầm lạp mà nô con mà riêng đại ní dơ mà bẹ nơ cơ co nó ngài chẳng kể hào ông cù lửm mìa quá nha thanh ở khăn ông pray nâng xả hào na bờ ra hòn cô lửa mía nè na tư sầm lấp hai cắt mà riêng đai dơ mà pẹ con sầm lấp trong ót nè na cái đó được một tê chẳng ót miên là na hiền châu đó ót là na hiền châu miên ấy nhúm tư sầm lấp đa là khăn ông phum sọc nị cung chun nọ bọt sầm lấp trong ót mà nô từng lai khơi chẳng tiết phơi khai tạo slot nom được kịch từ ru ru nơi nực nóng mình tì sọc từ ru nơi nực nóng mình tì sọc đòi dục lúc ăn cù là miếng ba viên tơ sầm lạp tiết sầm lạp cắt mà đem đai vô màu tiệt ờ sầm lạp trong ốc khai nó nhôm đo sầm lạp sạp tài phá tờ đó con xa và thay nó sầm lạp tờ đo mà nuôi chất đo là có con xa và thấy đại chia cần lại như ruộng nâu được bạc luôn cần lại như ruộng nâu cây hạt than được bạc luôn cứ miệt đà bảy đá nhổ bà đò hạt nâng niềng mòn tà ni mà nhổ chẳng đầm năng nắng có lưu tờ đo ở bục được bạc luôn này chia bà đò hạt cất tha cháu ăn cua là miên đi miên là na cà bị câu được bạc luôn đấy quạt đằng sẹo được món đằng ta câu được bạc quạt à giờ rương nắng có từ tu đạo bồ đề chia phần là bồ đề chia có chưa biết rương hạt nó đây đòi xa tái mình nuôi mình đi từng lái cái cháu lá là bay pin nó cò à hải à pin nó cò môi châu đan nó cò mỗi đằng ta ăn cua là miên đi sầm lạp mình nuôi ở được một tê chẳng bà rê chía nà khơi tha khôn ánh chía bà rê chía nà cổ cổng bà rê nà cơ từng mô bà khơi tốt cổ bà phải chia rìa
bà khuôn ai nhận nè nâu tệ sao sốc nọ khôn ông bà nọ cớ đồ viên mình xóm khai kì tạch tiên kia nè dê mình xóm chẳng tớ có nôm khắp buôn xa tiền pram rôi khắp buôn bà khắp buôn xa tiền pram rôi khắp buôn rùm cho môi nâng xảy nà rôp bọn nè đai chùm đi tốt nọ kháng thư sừng kriêm nhùm đàm bay tớ sầm lắp ăn cơ lửa mìa trâm ta ăn cơ lửa mìa mà nẹ xót nó nhùm riêp chom cơ buôn xe ra hốt ta đo pram rồi cơ buôn xe na chìa tràn bọn nẹ đàm bay tớ sầm lắp con nâng này dây ẩm phí miệt đa ra bọc luôn này nó lưu sâu đầm nâng vừa rê chìa chanh cơ buôn tớ sầm lắp hay khai bếch pram bữa ra chia bữa ra hết tao chỉ xoa mây rồi bọc luôn nắng ao ta hào con một tia vinh khai bữa đây chia sầm lát con rồi bọc luôn con ta bữa ra hết chỉ xoa mây ở tê khinh nhâm mình ta hào tê ao bữa đây chia sầm lát chưa pru quát ao sờ lạnh con pân là tam bất con sờ lạnh đã con bạn ta bà tốt câu đó bà quát ở miền chỉ vật đồ nâng mà nụ trào sạp rộp bọn nè. Bạn ta bà câu đó bà quát sạp tức cứ trăm tay mà nẹ tê. Quát kết chẳng à. Môi ná. Quát kết tha. Mình nụ đa mình tốt chất miền buôn bộ phết. Nhôm. Mình nụ đa mình tốt chất miền buôn bộ phết. Bộ phết ấy khá là. À là nhôm sẽ đảm. Tì mũi cứ chào. Chào nóng tục chất đặt bán nè. Còn thá ta li âu lố của lũi nè. Sẽ bóng nâng nè. Chứ lũi cho ai câu nó xuyên hông? Ai câu bạt dùm hông? Bà xóm tất câu nâng viện bắt tao chẳng lũi tao viện bà cây. Nế nâng riêng bà nhốm hết mà đăng. Bà nằm miền chẳng mên. Bà. Tì mũi cứ chào ở tục chất. Tì bí cứ xa hai xa mòn. Nó nâng nhôm đăng á xa hai xa mòn à mấy chung. Bờ. Nó cứ nói cái bí bóng xa mòn chẳng. Mình đăng. Mình trẻ tha thai nó mê này đó nhung. Tì bí xa hai xa mòn. Tì bay bởi chìa. Bờ. Tì bay cứ bởi chìa. Đào tì buôn. Lẹ tục sần. Ở xa đai nó muốn tiếng ngay khối tiệt. Bờ. Lẹ tốt ọt phải áp ở rừng đi. Chăm chong khối chăm phải áp. Đàn chẳng còn ọt tục chất tê. Bờ rõ tiếng buôn bộ phết ni. Ở tớ. Con nói chất chia mà đái. Niêng môn ta ní sở lãnh con. Miệt phẹ khá đây xoa mây. Xa mơ chùm bố con. Rừng con khuôn ái rừng mình sở lãnh mê nế nhũng. Tôi hợp bây chỉ con ở cọ dạng ná. Cần nơ sở lãnh. Con lũi, con chọ, con phlon, con sạp cường nhiên. Còn nơi ta sẽ lãnh. Bê khá à con khó hài năng. Nơi ta can trường con tịt. Bê khá à con này nè. Đã biệt biên kê hai. Nơi cơ ta con ai lo tịt. Nè, chỉ miền chán á. Mẹ nế nhùng. Miền ọt. Chán á. Chẳng con sẽ lãnh con con nè. Tôi bây giờ sẽ lãnh một nửa ọ rộp rồi bọn nè. Con nó đã sẵn lãnh chứ. Chẳng rút tớ khuôn ai nhờ mong. Bà phía phá đây bà đây tớ khuôn ai nhờ. Rút tớ khuôn ai nhờ đàm bấy. Hào con mà vinh. Nì dây ẩm bí ăn côn lửa mía. Còn tớ khuôn mà đái cho tớ khuôn ai nhờ. Ất miền xua nôm tê. Tiên đào máu đánh cặp mà đái khuôn ai nhờ mong á nhủ. Sầm lạp bẩn nụ ọ bẩm bôn rối cao sắp bẩm bôn nhạc nợ khoa tay mà nhạc tiết cổ rụp mà bòn. Cổ rụp bài. Môn vị trí anh bàn sầm ra chứ. Khơi mà đài máu ấy hồ à nam khơi chơi hình khơi sạch đàm khơi. Khơi mà đái sầm lạp mà đài bà đó chứ. Tiên đào đầy sầm lạp tớ về chọp chuôn thằng ngay nụ. Bà sầm a sàm bốt trông bà mơ mơ nị sai rồi bà sạt lồ. Tà sạt na nó đã miên ổ bà nị sai bà ông cua tập prao. Sắp tại khơi anh cô lửa mía nó khăn ông sầm nanh nhiên nó bọc bỏ ống nhũng. Khơi nó khăn ông sầm nanh nhiên nó bọc bỏ ống.
nâng prang miên nâu sạc đây cả rồi na cứ ăn được cua tạt đan mà đai rồi bao ăn cứ là miên niềng mòn ta đi vậy nó ba tạ tha cốt mình tạ prao té niềng prang cọt chỉ slap ăn cứ là miên ni sầm lap miệt đa rồi bao cua nái slap tới nâng thề tạ con ông ăn vào chay mà ăn được cứ ăn non tạ đây giờ cầm chẳng bỏ ông có trung niệm môn từ bần đập ba trên pi bần đập ba trung sai nợ bạch cha phò thái có niệm môn đa châu từ khôn ông pray cái lại ông quân lâm miền đang tấu nhóm còn tại châu chết từ đa khôn ông pray ra tại chuột chửi mui pu nè cùng viên cô năng mặc cầm prapra miền bờ phía ta bỏ ông công niệm môn từ tam phao năng ấy bỏ ông cùng từ pray năng khănong prey ni cứ miên chao ông cứ là miên ở khănong nâng cai sở hào na sầm lạp mình phải prey phnay tế bỏ ông ọt squal bồn bà bay tế bỏ ông cầm tâu khòn chăng á nhóm pru khlai ông cứ là miên nâng sầm lạp bỏ ông chăng khòn khòn là hô tật đó bay đo ngả non để dây tập biệt ở đá còn tát tới là miên phổ phía bỏ ông nơ tai này môn tử ព្រោះព្រះដំណៀនពភៈព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ញោមសិក្សាប្រវត្តិមើលអត់មានព្រះអង្គស្លាប់ដោយបកគោណាទៅសម្លាប់បៀតបៀនទេមែនទេញោមអត់មានព្រះអង្គប្រេតនិព្វានដសារតែការព្យាយាមឬក៏បកគោណាមួយសម្លាប់ឲ្យព្រះអង្គដល់នៅការប្រេតនិព្វានអត់ទេអញ្ចឹងព្រះអង្គនិមន្តចូលទៅញោមក៏និមន្តចូលទៅស្រាប់តែអង្គុលមេកំពុងតែកាន់ដាវ đành cặp mà đai rồi bạc luôn bè đầm miên bộ phía niềm môn đa cắt bị mốc ăn cô lùm miên ăn đầm ống ăn cô lùm miếc còn đầm khớn à lâu ní tục mà đai anh đầm ống xâm lắp xâm mà nạn ăn đầm ống đa cắt mốc anh bởi này hai xâm mà nạn ăn hiền này ta chờ vậy ta ọt xô anh thế á bộ rõm màu đọc nè khăn ông bình ní sạp được xa xa đầy anh mà phây nè xam sập nè xa sập nè sạp được xa đầy anh đồng ơ ấy cho xa mà nạ ní màu ta mà nè ấy cho màu xâm lọt anh nhé à lâu anh cắp xâm lắc xa mà nạ nâng mà đông đó mơ miền ấy nhung sạp tay tiên đào nịa cờ ví đánh bình mà ní xa xa đà chá chồng ngài plơ con đã bày vô chân ní ai mà dối đập vào môi cái lỗ cho bay dối vào mà này nhôm vào mà này mà phây bầm bay được hay bầm án sai bầm bay ngày nay nhôm sai sao bầm bay cái lỗ bây giờ kết pì pì dưỡng tao đa ná nhôm kết á tao đa khai ná ấy ngày á đánh cá quá nhôm bạn nào phỏng niệm môn đa thọ mà đa đôi chia tầm na tầm đây chăng đa thọ mà đa tươm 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 nông con ông cầm pí phỏng sầm đây chăng phần ta cứ đòi xa ạ nộp phiếp nấy bà đầm miên bộ phiếp phỏng trung sầm đây nấu ớt phía bị xong khá ờ sầm đây nấu ớt phía bị xong khá bạn bà dương dễ xuống sát đáp đôi kỳ thạ nẹ chè môn bằng ruồn plâu bằng ruồn ấy chăng á ná nhốm rồi có ai phá năng tâu chỉ tức, tâu chỉ phốc, tâu chỉ phô rụt một cao đàm, cao đàm là ơ bà bê bà bạch đành toàn là dừng dây chế ở xuống đàm chẳng bà ông xâm đá nhật thiê bì xong khá đành cặp bà phát bà phát bà phát đành ơ toán nhũng đành đào, đào nóng niệm của vi nóng chơi thật đành đành cặp bà ông đành đành đánh miên ấy phá bày dối chập đàm hót cả khẻ ta mà toàn bà ông có ta mình toán chờ thơ mưa chụp tớ sạch bồn nế xa mình á nế anh chụp xanh bồn bóng chờ môi bóng nế xa mình á nế anh chụp xanh bà đầm miên bà phía miên bà đầm ra tớ can ông cô lùm miêu vinh giang bì ruốc bà em nhộm mình nế ông cô lùm miêu tạ thạc cốt chụp hai nâu tay nè anh tế đa mình toàn chúc ở phải mà nhũng mình đôi giờ tham ăn chơi đấy đã mang mang chơi đấy sao đã phải mà
Đôi nhôm nhôm chẳng nực ôn đà la. Phải em chẳng hả? Bạn là bóng phải em chứ nâng tiết đó. Phải em đói môn vị chia bóng à nhôm. Chẳng tới có ăn cô lửa mì ấy nó chẳng ngon. Ý. Ai nhỉ nè, đành cặp lâu chẳng ngay na, chẳng ngay nấy một toàn phong, hót cực lê, hay sao mà nè, nè, đà là hấu đấy phép đặc luôn, ai chụp hái, ông cô lửa mì ấy một toàn chụp. Đòi chẳng chẳng ngon đó món. Chẳng ngon cầu tù su, thà nè, sao mà nè. Sao mà nè, anh bồ thá, bê đẹp nhầm su. Tha nè sa mà nãy chụp sân cho hai đã vấy sa mà nãy bố thác. Ta thà cốt chụp hai bàn tay miền ta này anh tiết đàm toàn chụp. Sù bóng chẳng bà đà miền bà phía bàn ở ca nắng xâm đài anh prap. Bàn ở ca xâm đài anh prap. Rú bê phìm phìm mân toàn bàn prap. Nhưng còn là khơi bóng đình cạp đó hỏi. Chẳng còn là chọc đàm tù xua bóng bàn ở ca nắng chlau. Mình nế ông cô là mê. Pia đa ta tha cốt bàn bố tha ta ta cốt chụp hai. Ta tha cốt đa ở nhà cho chụp hai. Chụp biệt biên chỉ vật sát hai. Chụp xâm lạp sát hai. Ta tha cốt. Bà có đôi sẽ đây cả nà chấm bùa sát từng lai xoay như rớt nâu côn nụ thọ đỏ thông. Xâm rạp sát đảm bay ở sát lâu rùi chạy nâu sẽ đây tục. Tạ tha cốt ni có rùi chạy nâu khăn vì vọt đạn ni. Miên ta ông cô lửa mi anh tê đai mần toàn chục. Chẳng bảo ông trùng bù lạ kìa tha tì bí. Miên ta ông cô lửa mi anh tế đai mần toàn chốp. Nâu biệt biên chỉ vật sát nâu xâm lạp xâm nô. Ô chỉ tràn rơ chỉ tràn bòn nè. Chẳng miên ta này anh tế đai mần toàn chốp. Hai đại nâu vơ cho vơ lai nâu không bị vọt đạn nê. Khmiên sẽ đây cả rà nà chẳng bùa sát. Khmiên xa ra nơi dự thò chẳng bùa sát tương lai tế. Còn ta phóng bố đổi chân nó bỏ cót đau sợ đây cả rổ ná ná nhũng. Xâm lây sâu xiên đo bì rúa. Đó bỏ bà đầm miên bộ phía. Ta can ông cô lửa mía. Ông cô lửa mía nó nhô mai. Vì chạc đau tự đọc nóng bẻ đông á. Cảm ơn mên. Mười nè, mười nè. Sko bẻ đông ấy. Cô ạ. Nè, bẹp đông nè, bầm chứa một tiêm nữa nè, à lột bập bập nè. Bờ. Cổ chạc, tất đó là khăn ông bẹp đông rồi bọc quát miệng anh nhóm chọc đâm lột cho cung sập. Mục bà đầm miên bập hía, dô đào để khuôn ái, đành cạp xâm lạp nóng nhóm. Dô tập bọc cho nó khăn ông chua cái bài năng tấu. Hai mật vai bằng cung bà đầm miên bập hía, đòi sạc đầy chết thả. Đại cơ tật luôn ai ní chia bởi cô lưu. Miên sẽ đây bởi mát biệt biên chỉ vật. Mà nô xâm lạc mà nô ơ chỉ tràn rồi nẹ nà. Đào xa tại côn đồ bọc bỏ ông. Côn đồ bọc bởi đồng miên bởi phía bỏ ông cho mọc bỏ. Khi nhau mà chá mà đào khăn ông bây ní. Đàm bây ở khi nhau mà chá rùi chá nâu sẽ đây tục. Đàm bây ở đào mô lâu trào vinh. Chẳng thua ai bằng cung đòi sợ đây chỉ là thật là. Bù lái có xong bọn bùa tớ nhung. Xong bọn bùa. Bà đồng miên bộ phía có bùm bùa. Ông cô lửa mía. Bọn tay bùa nú cứ bùa tớ đau ý. Ai hệ bị khâu. Cứ bùm bênh ô bà giam bà tía chía. Ai hệ bị khâu. Ai hệ bị khâu ní bùa ọt miên bộ bạc đâu dạ thơ má. Tự tình làm vô mà cao ai tớ đạch. À yes nhanh đi. Ất miên bà ba tổ tư nhà ạ sẽ ạ chú vô mà chú hồi đi. Ất bà ba đi. Còn tại bà đà miên bà viết thân này anh cho xâm ra chỉ ai hay bị khâu cho. Sợ linh anh. Chỉnh chàm sát anh. Ấy. Bục mô rồi nè sát anh.
cái chỗ đây là nét sát ai đạch ở hà linh sẽ bằng chế vô cả làng anh anh ta mà đồng ạc miền bà bạc đô chật văn nơi cổ vọt à li ô khăn khăn ông à li ô khăn kra ú nâu chụp chụp mòm bàn màu đó mấy đăng li ô luộc thống bơm chẳng ban sầm rai tới nhóm ban bắt nạt con cầm pí kha sầm rai ta ban sầm rai chia ai hay bị khâu hái ban sầm rai nữa ai bị nhiều bị mồi tiền bắt nạt cầm pí kha sầm rai ta ăn cua lùm miếng nó mình toàn ban sầm rai thò pí nâng đi bắt nạt lấy dương sạp vô đồng ngõ đâu nó nhôm nó vô đồng ngõ đâu chẳng có nhóm ăn cua lùm miếng ní tàu cắn vọt chê tập bôn vinh tới nhóm bờ to tập đoàn vinh tới nơi dây ẩm bí bà bàn bà xe nạ tì cao xa lời nó để đặc nòm buồn xe pram rồi buồn máu đặc nòm xe nà rộp bôn rộp mơ nẹ máu đó mà đà vọt chê tập bôn nơi khơi thấy cầm toàn tơ cho tập thoại bằng cung bà đà miên bà phía sân có cho ta thoai bằng cung bà đà miên bà phía hay rồi cả lãnh những côi nó không tì đà xòm cù bà đà miên bà phía có trông tra thả mà hà bà bất bà đê chía bà bạc bâm bì xa thưa ai bà ong khá nhà lữ rư có bà chào sạch krong lê chú vi thưa ai bà ong khá nhà lữ rứa cầu cu pa để pa đại thưa ai bảo anh nhà rứa bỏ bớt bỏ anh đòi chìm ran ở tê bờ đê chia bờ bát bơm bị xa bờ chào con đại lịch chủ vi cu pa để pa có mến ao nhà mà chặt nhà lại đài bàn tay được nóng được cơ dơ ngày nay miên chào mình nhẹ chấm mua ăn cô là miên nó cắp sầm lạp mà nô sa ha na bỏ ăn chiêm bỏ lại pin đay cắt sầm lạp hay dốc mà riêng đay dốc mà con bỏ bẹ nơi cửa co rồi tiết bỏ ăn chẳng bỏ ăn trâu tai cho mà cha trâu tai chân tốt tôi đập bay sầm lạp chào ăn cô là miên nô chào bây giờ miên bỏ phía có trung tra sầm đay to tiệt hà mà hà bỏ bớt cha bà sân chia ông cô là miền ní cha cho những vị te một hài cao sa cao chỉnh trang cao phục mọt đã ở nhà cho lên sầm lạp mà nu lên biệt biên chỉ vật sạt cho mà sang bập nu buộc nòng bập sạt sna sleep pe sầm put ca sa vẹ cho mà hạ bỏ bật nâu sầm lạp tiệt tế bỏ bật bỏ ăn đôi chầm rán khi nhau mà cha ọt sầm lạp tì khi nhau mà cha nâng krak tử tuôn bà đệ sàn thà rẽ nâng thvai bừng cung nâng ô bà tham tùm nốt bầm rong đòi bà chạy bùn chạy bà rác bà nà bác sàn á sàn lạc nâng kì liên nạp hê sạch chìa rùm chà môi nâng cường bò rì khát tiang bầm bay bồn chẳng nhóm còn tại bồn chẳng hãy bà đảm miên bà phía bà ăn dô bà hoa sát đam chừng ồn mà hạ bà bật nó ăn cô lửa mía bà ăn cô lửa mía bê nâng cung nơi chết nâng đáy nhóm chừng ồn ta thả nó ăn cô lửa mía bà mến nụ hê nụ mến nụ hê mến lục cô nụ rê mùi nhâm xa đó nè là cái mầm mầm và ấy con sạch sẽ đấy phần ấy mình sạch mấy bạn âu về sạch đấy nè nè âu về mình ăn á nè con mình sạch đó âu âu sạch chiến và dây pi bà ban bà sen thì cao sáu con từ lưu chung mua bà ăn chẳng ăn tha ăn cua lùm mía phơi là mong nó nhổm phơi khai ô khai đấy nhổm sầm lấp mà nu ở bà bơi phơi rồi em khai bà đà miên bà phía bà ăn trung triêu ẩm bì kỳ nạ chất là bà bát bà xê nạ tì cao xa có bà đà mra tha mà hạ bà bớt xong bà ăn cầm phây cầm khlạch tọa slot ấy bà ăn cơ lửa miên đi đại nhà cho lên xâm lạp sát lên biệt biên chỉ vượt xa tiệt hai
lên sầm lạp sát lên để dây bịa của họ lên nhung nhung kê đại nhà cho sắp có được bạch giảng chẳng có lên phơi lên tọt sọt vinh tới nhung tật thoại bằng cùng tật thoại bằng cúng bệ hằng cô lâm mi bệ bát bà sen thì cao sọt nó nghe nhung tật thoại bằng cùng thoại bằng cùng hái sôm cầm áo ấy bệ hằng cô lâm mi nó để môn tập bận bát quạt sọt chết ô bờ tham tụm nô bẩm rong đòi phải chạy buồn nâng đòi cương bò để khai tiếng bẩm bay ạt thạ bò để khai nhung bộ khai trên tấm mà nuôi mưa từng lá kia sao kia phơ mỗi nhóm kia sao bỏ kia sầm lạp kia vay rồi xa cung bè đầm bè ông cô lâm mía có to tham hạ bờ bớt à tham á chan à ha trăm tai mùi thằng ấy mùi pel tê mùi thằng ấy mùi pel vậy chẳng à xuống sáp á nhóm cứ chan à ha mỗi ngày cứ tai mỗi pê đi men đồ tham ăn pì pê đấy pì pê là cái phôi á nhom khơi nhớ là cái phôi phôi à còn mà pê làm số sweat luôn tung chả lâu năng men đấy nhom đòn chăng tới ót tự túl bờ kênh bò để kha bằng bay ót tự túl chết pro ăn cơm làm miếng lốp prá trầm tai chạy bò bay tê prá là sập bột bằng sạc có cứ chạy bò bay bờ chăng tới có thoại bằng cung bà ông cô lùm mía chanh má thoại bằng cung bà lùm miên bà phía đàm bay tờ cánh bà bà rô mê rê chì vang vinh tàu nè dì ảm bì ông cô lùm mía nâng á nhùm bù hai nì môn tờ băn đạp bàn to nì môn tờ băn đạp bàn dì ảm bì mà nù mê nê tàng lái căm chì ạ cổ xóa đài quá trâu tàu tàu tuôn nà khăn ông bà chạc bàn là chiệt ní bà bà tàu chiệt tà thà thò mà vê tà nê dạ căm căm thở hôi phá lòi phliêm phliêm bù quát xâm lạp mà nù chì chà nô nhùm phần tay cầm bia tay tạm máu cột bàn từ tua lại đại bờ bờ tới chia ô bờ phai chia về từ nơi giờ cầm ạ bờ ra bờ về từ nơi giờ cầm cầm để thở ai phao bẩn to bẩn to pi om chia pi chia pi pi chia bay chia làng tàu ở nhóm chẳng cột từ tua à đào chia ní cột tàu từ tua từ thà thò mà về từ nơi giờ cầm ai phao liềm liếm cột sầm lạp mà đúng chẳng nên muốn tự ban đà bát mình ấy nhớ mình nuôi mình yêu tự lai à khla tiền đồng thmo cục lu à khla tiền đồng chư à khla tiền đồng đầy cục miền ấy bạch bạc cai lục chìm cả khla ấy chạm ọt sọ phong sú là bơ chìm cả khla mình thấm mà bô cái bay chìm nó bao nhiêu không đồng cầm pi sầm đầy chìm hồ sợi sạp mau bẩn lạp pin số băng chỉ vô tầng ơ sầm bay tà sang kia đây nó là hai cái tì ơ mình ấy nhóm bàn ọt bàn đấy cái ọt đáng kia sọp bố nên môn tơ vinh tơ tơ vọt vinh tơ tơ thoai bằng cung bà sà ma sàm bút bà đồ miên bà phía bà ông sàm đánh tha bà níl nè bì khâu ông cơ lửa mía nè ọt thamut su trom sân chọ bà ông bố đập bán á đang ngày cao tiết này môn tơ ban đã ba tiết nhôm đo này môn tơ ban đã bán sạp tái chuốc cho môi nâng sợi tay để quạt và sốt bột chanh đo khổ khái và sốt bột chanh nhổ ban là ăn côn là mía nhé vô kia thái vô từ sâu chấm ran pre và đất ai po sọp xa thủ ca tới có bề chia ở ọp ọ xa to tới sợi tay nâng ấy có và sốt bột mà đòi xuống ở bờ bá nhổm đại quân là thoa là bao luôn chẳng tới có mình nuôi mình nuôi từng lá cái chập đam chia ra thà với nhá đằng đằng thà ăn quân là miệt đại nha cho lên sầm lam mình nuôi lên biết biên chỉ bớt xa tiệt ai chẳng có đặt bàn đại chia ra thà tới nhôm chỉ mùi nắng pre ăn quân là miệt này vinh chẳng rướng cô tới chơi giờ mang cô trăng kia tha thì bốn đại bảo ăn trung chanh là ăn cô lửa mía có sao là mát thầy chấp và là ngài bố mà máu buồn là tí lửa máu ngài hãy mong bổng buồn chiến hay nhôm ấy thầm ai nó mồi đông bị màu bình vọt á của ngài tất ấy mồi đông chớn á mồi chà chà cơ miên, mồi cơ lọc cơ miên, cơ mâm cơ miên, mồi mì mai cơ miên. Nó chàm vua đó. Chúng đó bà nhạc chấp, nó dù bà nê chọp ai. Bơ, chân bà năng chấp.
Bạn ở môn đang bệnh chọc nữ bột tờ chơi dù mang cùl kia tha tì bốn dân sốt mà đoàn tiết đầm bay bệnh chọc bật thò. Thả nhóm mòm chân hòm mà chui sốt khí nế. Bộ bê khắc phê lệch đấy đó, nhóm thò chế phê lệch đấy nè. Dây chè xin nhạc đáng chè nó khơi hướng cả xa lạc nóng mọt quạt nó. Nhưng phê lệch thò á. Mà đó ta xong đoàn tiết xong ác nó mô tà ni. Ô khá tạc hát kâm mê tê hát thà sơ tìa ra năn tăng thịa văn thầy dô chân nạ bà thang khu lạ mía lạ văn tăng. Kê ta mạ nô chê ta vã mô nân tô tân tê chê sa phá vã tô tê chê yà mang kê liê ni prea mô nân phân lô kê trái miên prea tây thua bà đê hạp chanh chào lạ khu lạ mía. Mà nô đã quát gắn mộc đọt cha chìa mía lây ông ách âm nạch cây đồ miên đầy sốt pro hà căn đào niệm cổ vi đánh prâm nê sát đa cha chăm ngài plâu. Bây dô chân nê rì chê dâm mang côl cho miên đào nê rôk nê đào đầy chê chê dìa prea chê nê ông cô lê mía xóm ác nằm mô tà ni. Phần chân ca xâm đai nơi bà thò tê xin nằm bí bút tê chê dâm mang côl kia tha tí bùn đẹp bà đà miên bà phía bà ông trung chánh nâu ông cô lê mía có xa nằm mát tê chọp bà ni cho. Phần tay môn nằm bình chọp có xóm lư con ca mà hà cô xa ca lâm bí thò mà tiên ca lâm bí à mi sơ tiên khăn ông bì liê bật ni. Ở tư chun châm phô vinh nhiên là khăn ở ba sĩ ca ốt sổ rân. Prom tình nhiên tư ca tiang prom pi sân đàn ở ba nhiệt nhôm cổ bụ tổng o đề bàn phư ca cơ rời gia tư can lô cổ mục hài nô. Xong đường vinh nhiên là khăn này nè tổng o khăn niềm mô tổ tù đăng tổ tù lỡ ác nà mô tình nhiên rì trí trê cho nô bòn cổ xa lâm pi nhiệt nhôm cổ bụ chìa bì xe nhiệt nhôm mà chạc đàm bòn. Bàn bà prật vơ khăn nông vỉ liêu ca cơ rìa ni bà sân chế bàn tổ tù hai cổ đạo địa chia này bọn em ở phần này bình tiết xong bậc kênh bơ đạo ạ vừa sao bà ôn cực cực bà ôn nâng xong chung bơ nhiệt nhu mà chắc đàm bọn cực bà rưu bồm tiên lục ai cha kà nạ kà mạ kà lục ta lục dây phí nhu kết tử dụ cực bà rưu tổng ọ đè sạch đạp bà thò tê sạch nà nô tì nì kết đấy cầm bông tài mơ rưu kà sạch đạp nạc nông kà lại bà thò tam bàn đà anh xin cùng page ơ kò tà tam YouTube chế đàm nô kết đấy rưu kò tà tam đồn lộc thiết ạ kà nây bò bì xíu kà nông nê tí thò mạ tiên nâng bà nhà hà chì vật tiàng bì bò nô kết đấy có xa mẹ chúa bà tiên nô bột tà bò tương lai buôn bà ca kì dụ văn nạ sọ khá bà lẹ nâng sâm bạc bây sâm bạc mô sâm bạc tê vô đà sâm bạc bà nạ bình à nạ cụ tà chìa tớ chìa bà cúl bà cọp đà sâm mạc tà thay nâng bà nhà tì bàm phọt nà chìa xa mẹ bàn chìa bà cháy rùi chạ nâu sạc đầy tốt cổ bà ông nâng cổ bà cọp nìa xóm ác nô mô tà ni. Hãy giang sang kà bê nè sà mạ tà rì ai bà thò tê sà nà kù sà nà mạ tà chọp tài bà nè ai ế văng.